Helo, Helen dwi. Croeso i uned 11 y cwrs canolradd. Heddiw, dyn ni'n mynd i edrych ar waith a ddechreuon ni ar y cwrs sylfaen. Dych chi'n gwybod shwt i ddweud ces i fy ngeni, ces i fy magu. Dyn ni'n gweithio gyda'r goddefol, y passive tense. You're not doing anything, someone is doing it to you. Ces i fy ngeni. I had my being born. I was born. Ces i fy ngeni. So, dych chi eisiau gwybod past tense cael? Beth yw I had? Ces i neu ges i? Ti? Ces ti neu ges ti? E? Cafodd e neu gaeth e, gath e? Uh, hi? Cafodd hi neu gaeth hi neu gath hi? Ni? Cawson ni neu gaethon ni? Chi? Cawsoch chi neu gaethoch chi? A nhw? Cawson nhw neu gaethon nhw. Ie? Defnyddiwch chi beth dych chi'n ddysgu yn y dosbarth. Iawn. Felly, ces i fy ngeni, ces i fy magu. Dyn ni'n mynd i ddefnyddio berfau eraill. Let's have a look at this with some different verbs. Er enghraifft, ces i fy stopio. Whoa! Yeah? Dim stopiais i. I didn't do the stopping myself. I was stopped. I had my stopping. Ces i fy stopio. A chi? Da iawn. Beth am I was arrested? Ces i fy arestio. Beth am I was named? Ces i fy enwi. Beth am I was injured? Ces i fy anafu. A beth am I was paid? Ces i fy nhalu. Ie, mae'r treiglad hefyd, y treiglad trwynol, ie. Ces i fy ngeni, ces i fy nhalu. A chi? Ces i fy nhalu. Da iawn. Felly, dewch i ni fynd trwy bob person. Ie, dych chi wedi dysgu, ces i fy ngeni, cafodd e ei eni, cawson nhw ei geni, ond dewch i ni ymarfer gyda talu. So, ces i fy nhalu, you were paid, ti. Ces ti dy dalu? E. Cafodd e ei dalu, neu gaeth e ei dalu? Hi. Cafodd hi ei thalu, neu gaeth hi ei thalu? Ni. Cawson ni ein talu, neu gaethon ni ein talu? Chi? Cawsoch chi eich talu, neu gaethoch chi eich talu? A nhw? Cawson nhw eu talu neu gaethon nhw eu talu? So dych chi angen gwybod y rhagenwe, fy, dy, ei, ein, eich, eu. Iawn? So past tense cael plus rhagenw pronoun plus the noun. Ces i fy ngeni. Ces ti dy stopio. Cafodd e ei anafu yn y gêm. Cawson ni ein talu. Cawson ni ein talu am ein gwaith. Cawsoch chi eich enwi. Cawsoch chi eich enwi yn y papur. Cawson nhw eu magu. Cawson nhw eu magu yng Nghymru. Iawn? Ond does dim byd newydd iawn yna. Beth sy'n newydd yn Uned 11 yw defnyddio'r patrwm yma gyda phethau. As well as people, we can use this with objects. Yn Saesneg, the shop was open, the factory was closed. Weithiau mae llawer o bethau diflas yn y newyddion. The people were injured. Iawn, felly, dewch i ni ymarfer gyda pethau nawr. Mae'n helpu, os dych chi'n gwybod, ydy'r peth yn wrywaidd, masculine, neu'n fenywaidd, feminine. Ond os dych chi ddim yn siŵr, peidiwch â phoeni, y patrwm yw'r peth pwysig. Felly, dewch i ni ymarfer gyda tŷ. Y tŷ. A mae tŷ yn wrywaidd. Yeah, so, meddyliwch, he was born, cafodd e ei eni. He was brought up, cafodd e ei fagu. So, with the house, gwrandewch, cafodd y tŷ ei adeiladu. Ie, yeah, dych chi'n gweld y patrwm? Cafodd y tŷ ei adeiladu. A chi? Cafodd y tŷ ei adeiladu. Peintio. The house was painted. Cafodd y tŷ ei beintio. Prynu. The house was bought. Cafodd y tŷ ei brynu. A gwerthu. The house was sold. Cafodd y tŷ ei werthu. Beth am lyfr? Llyfr. Mae llyfr yn wrywaidd. So the book was sold. Cafodd y llyfr ei werthu. The book was bought. Cafodd y llyfr ei brynu, ond wrth gwrs, ysgrifennu, the book was written. Cafodd y llyfr ei ysgrifennu. Da iawn. Beth am y gair siop? Mae siop yn fenywaidd. Felly, dych chi'n cofio, ar ôl ei, mae eisiau treigled TCP. Ei thad hi, ei char hi, ei phen hi. Iawn? Felly, dim TCP, dim treiglad. Siop. Felly, gwerthu. The shop was sold. Cafodd y siop ei gwerthu. Peintio. Cafodd y siop ei pheintio. Prynu. The shop was bought. Cafodd y siop ei phrynu. Agor. The shop was opened. Byddwch yn ofalus. Cafodd y siop ei hagor. Dych chi'n cofio'r aich, hy a wyddeia? Cafodd y siop ei hagor. Da iawn. Adeiladu. The shop was built. Cafodd y siop ei hadeiladu. Da iawn. Un peth arall. Beth am plurals? So, yr un patrwm. Yeah. Cafodd y plant ei geni. The children were born. Beth am cafodd y plant eu dysgu? Yeah? Ei, e, i, dim treiglad. Cafodd y plant eu dysgu. A chi? Gweld. The children were seen. Cafodd y plant eu gweld. Dewis. The children were chosen. Cafodd y plant eu dewis. Geni, the children were born. Cafodd y plant eu geni. Da iawn. Felly, gobeithio bod chi'n gweld bod ni'n adeiladu. Ces i fy ngeni, ces i fy magu. Cafodd e ei ddysgu, cafodd y tŷ ei brynu. Cafodd hi ei magu, cafodd y siop ei hadeiladu. Cafodd y plant eu stopio? Cawson nhw eu stopio. Pob lwc gyda'r gwaith yn y dosbarth ac yn ymarfer. Hwyl fawr!